Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo poyamba timati tipepese kuti tayamba nkhanizi mochedwa chifukwa cha vuto limene tinali nalo ndipo mawa uno muli ndine Amin Musa koma poyamba tiyeni tione mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati mkulu watsopano wa gulu la asilikali ankhondo General George Jafu ali ndi ukadaulo omwe ungathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitetezo mdziko muno. Boma layimitsa pa ntchito mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula ndi akuluakulu ena awiri akubungwe la Makra komanso NIF kuti awafufuze. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers isewera ndi timu ya Young Africans ya mdziko la Tanzania mu mpikisano wa CAF pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe masanawa. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati mkulu watsopano wa gulu la asilikali ankhondo General George Jafu ali ndi ukadaulo othandiza kupititsa patsogolo ntchito ya chitetezo mdziko muno. President Mutharika wanena izi ku Page House kumangochi pamwambo okweza a George Jafu kukhala mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pogwiritsa ntchito mphamvu zake ngati mkulu wa gulu la asilikali ankhondo mdziko muno, President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha ndi kukweza udindo a George Jafu kukhala mkulu wa asilikali a dziko lino. Mwambowu ukutanthauza kuti tsopano General Jafu akhoza kuyambapo ntchito yolamulira asilikali potsatira kusankhidwa kwake sabata zapitazo. Poyankhula pamene amawapatsa nyota za udindowu, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati General Jafu ndi munthu woyenera pa udindowu chifukwa ali ndi ukadaulo wabwino wa ntchitoyi ndipo wati ali ndi chikhulupiriro kuti agwira bwino ntchito yake. Mawu ake General George Jafu walonjeza kuti agwira ntchito yake mwa ukadaulo. Choyamba tione kuti asilikali athu ali ndi zonse zowayenerekeza ngati ma uniform, komanso ali chakudya chabwino, komanso ali malo ogona pabwino. Mbuyo mu tinakhazikitsa ma service Malawi Defense Force imene ili Army, Navy, Malawi National Service ndi Air Force. Onseku tionesesa kuti equipment tigule anthu tionjezere kumeneko so that army yathu tipange beef up security. Mkulu wa asilikaliyu yemwe ndochokera mboma la Mangochi anabadwa mchaka cha 1962 ndipo akulowa m'malo mwa General Paul Valentino Phiri. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha nduna yatsopano ya zamalimidwe, ulimi wa nthirira ndi chitukuko cha madzi komanso nduna ya mafakitale, malonda ndi zokopa alendo. Chikalata chomwe atulutsa mu ofesi ya President ndi nduna chati a Rosa Mbirizi ndi nduna ya zamalimidwe pamene a George Partridge ndi nduna ya zamafakitale, malonda ndi zokopa alendo. Mu ofesi ya President ndi Cabinet atinso Profesa Mutharika wasankha Dr. Max Wengawenga kukhala othandizira mtsogoleri wa dziko linoyu. Chikalatacho chati anthuwa anayamba kugwira ntchito zawo maudindowa kuyambira pa 16 mwezi uno. Ndipo pali chiyembekezo chachikulu kuti ntchito za ulimi tsopano ziyamba kukhala zopindulitsa kutukula miyoyo ya anthu komanso chuma cha dziko lino. Awa ndi maganizo aena mwa akatswiri pa nkhani za ulimi omwe akuona kuti kusankhidwa kwa Rosa Mbirizi kukhala nduna ya za ulimi kuthandizira kutukula ntchito za ulimi mdziko muno. James Kachepa ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Simeon Boys. Mai Rosa Mbirizi ndi phungu wa nyumba ya malamulo mchipani cholamula cha Democratic Progressive Party DPP kudera pakati mboma la Mangochi. Iwo ali ndi degree ya masters mu nkhani za chuma mwa maphunziro ena omwe ali nawo. Iwo agwira ntchito mboma maudindo osiyanasiyana kuphatikizapo ku bungwe lotolera msonkho la MRA. Iwonso anagwira ntchito mu nthambi za boma zosiyanasiyana komanso maunduna monga unduna wa zachuma komwe anali katswiri wa ndondomeko ya zachuma. President Mutharika wasankha Mai Mbirizi kukhala nduna yoona zamalimidwe pa nthawi yomwe ripoti la MVAC laonetsa kuti Amalawi oposa 5 million ali pa chiopsezo cha njala komanso pa nthawi yomwe dziko la Malawi likulowa mu chaka cha ulimi chatsopano. Mmodzi mwa akatswiri pa za ulimi yemwenso ndi president wa bungwe la Grain Traders Association of Malawi, Grace Mijiga Mhango, wauza nduna yatsopanoi kuti iyike patsogolo ndondomeko zofunikira kwambiri pothandiza dziko lino kukhala ndi chakudya chokwanira chaka chamawa.
mbali ya zaulimi tikuona kuti mbali yaikulu imene imativuta ndi chatimanena kuti mapolicies kapena kuyika ndondomeko zoyenera zonena kuti tingapititse industry imene ipatsogolo ndiye mayilozawa ndi munthu oti wagwirako ntchito pa ofisi yaikulu kwambiri mbomamo ndiye kunkhani ya mapolicies ndikukhulupirira kuti sichikhala chinthu chowavuta kwenikweni kuti tenge ndondomeko zoyenera zoti tonsefe tithe kuyikamo nzeru zathu ndi mphamvu zathu kuti industry ya agriculture imene ikapita patsogolo. President Professor Arthur Peter Mutharika waphatikisa maunduna atatu kupanga unduna umodzi. Maundunawa ndi unduna wa zaulimi, unduna wa madzi ndi ukhondo, komanso unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Akuluakulu a ntchito za malonda ndi mabanki ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chosankha Dr. George Partridge kukhala nduna yoona za mafakitale malonda ndi zokopa alendo. Zambiri mulipoti ili la atolankhani athu Elin Chimoyo ndi Mercy Zamawa. George Partridge ndi mmodzi mwa anthu odziwika bwino komanso waukadaulo pa nkhani yotsogolera makampani malonda ndi zachuma mdziko muno. Iwo agwira ntchito zambiri za utsogoleri zachuma ndi kayendetsedwe ka bizinesi zomwe pali chiyembekezo kuti zithandizira pa udindo wawo watsopanowu. Mbuyomu a Partridge anali mkulu wa Press Corporation Limited PCL, anagwiranso ntchito ngati mkulu wa National Bank komanso TNM. Analinso wapampando wa Malawi Airlines komanso anagwira ntchito ku Reserve Bank. Ndipo ena mwa akatswiri pa nkhani za malonda ati akukhulupirira kuti ukadaulo wa Partridge uthandiza kulumikizitsa mfundo za boma ndi makampani omwe saboma pokweza chuma cha dziko lino. Mkulu wa bungwe la Bankers Association of Malawi Mayi Linus Mkungula akuthirirapo ndemanga. Olemekezekawa akubwera ndi luso pa zachuma, kayendetsedwe ka mabungwe komanso kulumikizana ndi okhudzidwa zomwe zidzathandiza kwambiri kupanga ndondomeko zolimba komanso zoyenera. Kusankhidwa kwawo ndi chitsimikizo cha mfundo zofunika zimene zili kugwira ntchito ndi ukadaulo komanso kuyika Malawi patsogolo. Kupezeka kwawo mu kabineti ndi chikhulupiriro pa utsogoleri wa anthu aluso komanso chikumbutso chakuti tsogolo la Malawi lidzamangidwa ndi anthu omwe amalumikiza luso ndi chilungamo. Kusankhidwa kwa olemekezekawa kwalimbikitsanso ife kuno ku Bankers Association of Malawi kuti zokambirana zimene timakhala nazo ndi aboma zimamveka, ndipo boma lipitiriza kutenga ife a Bankers Association of Malawi ngati imodzi ya nthambi imene apitirize kugwira nayo ntchito. Pa nthawi yawo ku PCL, a Partridge analimbikitsa utsogoleri wabwino wa makampani, kukhazikika kwa chuma komanso kulondoloza kusiyana kwa ntchito. Anagwiranso ntchito m'mabungwe angapo azamafakitale komwe adalimbikitsa kuchita bizinesi zosiyanasiyana ndi kukweza chuma. Monga nduna yoona zamafakitale malonda ndi zokopa alendo, a Partridge akuyembekezeka kuyang'ana kwambiri pakulimbikitsanso kupanga katundu, kupititsa patsogolo kupikisana ndi kugulitsa katundu wa dziko lino ku mayiko akunja komanso kukonza mabizinesi kuti apereke chikoka kwa anthu ochoka m'mayiko akunja kudzayambisa ntchito za malonda mdziko muno. Ndemanga za anthu pa masamba a mchezo pa intaneti nawonso athirirapo ndemanga za ukadaulo wa George Partridge kuti ndikatswiri komanso kuti President Mutharika wapanga chisankho chabwino powasankha pa udindowu. Bungwe la National Advocacy Platform lati kuphatikizidwa kwa maunduna osiyanasiyana maunduna boma komwe mtsogoleri wa dziko lino wachita posankha nduna ziwiri tsopano zikutanthauza kuti ntchito za maundunawa zizivuta koma kuti zithandiza kuthana ndi mavuto azachuma omwe dziko lino likukumana nalo. Poyankhula potsatira kusankhidwa kwa nduna ziwiri zomwe zatenga maudindo omwe mu boma la MCP analipo asanu, wapampando wa bungwe la NAP Benedicto Kondowe wati izi zithandizira kuti alembi maundunawa adzigwira ntchito yawo ndipo ndunazi zizingoyang'anira momwe ntchito zikuyendera. Ife mkuona kwathu tikuona kuti maunduna atatu akhala ndi ma-PS. Ma-PS ndi ene ake aunduna amene amakhala ndi ukadaulo ma-technician. Udindo wawo ndungowongolera policy direction pa Chingerezi chomveka bwino. Kutanthauza kuti sikuti zingakhuze kwambiri makayendesedwe ka nthambi za boma zimene zaphatikizidwa, chifukwa mwina nthambi ina iliyonse ikhale ndi PS amene aziyang'ana kumalondoloza ntchito
za nthambi zimene zili mu maunduna amene aphatikizidwa pamodzi. So tikukhulupirira kuti zitakukhuza mmene iwowo apangirambo, koma ni njira imodzi yonetsa kuti tikutagwiritsa ntchito ndalama za boma moyenerera. Tonse tikuyembekezera kuti Profesa Arthur Peter Mutharika amalizisa kukhazikitsa anthu amene awatumikire kuyang'anira maunduna wosiyanasiyana, koma tikudziwa kuti anatulusapo poyamba yeiti panatulusa awiri, ndeti mapemphabe kunena kuti ndondomeko yowunikirayo ayithamangise kuti tikhale ndi maunduna wonse amene iwowo akhazikitsa. Koma pamene tikuyembekezera kuti iwowo apate zimene tiliso wosangalala kuti amene atulusawo ndi anthu amene amalawi ambiri akukhutisidwa ndi kasankhidwe kamene apanga, chifukwa ndi anthu amene ndi upangiri amene amalawi amayembekezera kuti akhale ndi anthu amene angathandizire kukonza chuma cha dziko lino. So ngakhale tikunena kuti amalizise kwa kuyika anthu mpano, koma tinenenso kunena kuti mmene ayambiramo achita bwino kwambiri, chifukwa ndi anthu amene akusangalasidwa ndi amalawi makamaka maunduna amene awapasa chifukwa ali ndi upangiri. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapepesa mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto pa imfa ya nduna yayikulu yakale a Raila Odinga. Mukalata yomwe Profesa Mutharika walemba yati Malemu Odinga anali munthu yemwe wathandizira kutukula dziko la Kenya kumbali zosiyanasiyana ndipo ntchito zawo sizizayiwalika. Profesa Mutharika wapepesanso mkazi wa Malemu Odinga, Mama Aida Odinga, banja lonse komanso anthu a mdziko la Kenya. Malemu Odinga anabadwa pa 7 January mchaka cha 1945 ndipo anamwalira masiku atatu apitawa mdziko la India. Malemu Odinga anagwira ntchito ngati nduna yayikulu mchaka cha 2008 kufika 2013 ndipo iwo awayika m'manda mawa ku Bondo mu mzinda wa Kisumu. Boma layimisa ntchito mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula, mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority Makra Daud Suleiman, komanso mkulu wa bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEF a Humphrey Mjetseni. Malingana ndi mlembe wa mkulu mu office ya President ndi Cabinet a Justin Saidi, akuluakuluwa awayimitsa potsatira kafukufuku yemwe akuchitika pa milandu yomwe akuaganizira kuti anapalamula ali pa ntchito. Ankhani ndiona kuti mkulu wa MPC, mkulu wa NIFI, komanso mkulu wa Makra osewo tawayimisata amene kuti kamene tawachita suspend kaye malinga ndi zimene tikufufuza mwa mabungwe amenewo ndengati akuluakulu a mabungwe amenewo tiona kuti tiwayimise ncholinga choti anthu ofufuza akhale ndi mpata ofufuza asakhale akusokonezedwa mnjira ina iliyonse. Tine kuti zifukwazo muziziwa tikudziwisani, koma kungutolinga nchoti ikachula mapeto ake timakanga kuti masokoneza kafukufuku. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati mkulu watsopano wa gulu la asilikali ankhondo General George Jafu ali ndi ukadaulo omwe ungathandize kupititsa patsogolo ntchito zachitetezo mdziko muno. Boma layimitsa pa ntchito mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula ndi akuluakulu ena awiri akubungwe la Makra komanso NIF kuti awafufuze. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers isewera ndi timu ya Young Africans ya mdziko la Tanzania mu mpikisano wa CAF pa bolo la bingu mu mzinda wa Lilongwe masanawa. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah watsindika kufunika kutsata malamulo komanso ndondomeko zoyenera maunduna komanso nthambi za boma kuti chuma cha boma chisamasakazike. Iwo apemphanso maunduna komanso nthambi za boma kuti zisinthe kachitidwe ka zinthu ndi kuyamba kutumikira Malawi moyenera. Dr. Ansah ayankhula izi atakumana ndi akuluakulu a boma kuti amve zomwe zachitika pa ndondomeko zakusintha kayendetsedwe ka ntchito za boma. Choyamba ndichona kuti ma reforms amene anabweretsa ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, and ma reforms anabwera kunena kuti
anthu onse ogwira ntchito za boma agwire ntchito molimbikira kunena kuti anthu a mdziko lino adzilandira zofunikira zenizeni zimene ndikunena zonatika zofunikira zenizeni akapita kumalo kuti akathandizidwe kaya ndi ku road traffic athandizidwe pa nthawi yoyenera osati ayendere masiku ambirimbiri kaya ndi ku immigration athandizidwe moyenera ndipo mapasipoti amene atengewo akhale mapasipoti onena kuti agwira ntchito akamayenda kunja osati mapasipoti oti akapezetse mavuto. Ndiye His Excellency chimene amafuna kwakukulu ndikunena kuti ma services amene wawa akhale oyenera obweretsa kusangalala kwa Malawi kuti athandizidwe pamene apita maofisi aboma. Kupita chitsogolo tikayang'ana mbuyo ndimafuna ndidziwe kwenikweni kuti kodi kumene tikuchokera kwachitika zotani ndipo tili pati ndipo kodi kuchokera pano tiyenda bwanji. Ndiye kupita chitsogolo muchandanena kale kuti mbuyomu maofisi amene apanga bwino ndi ochepa kwambiri. Maofisi amene sanapange bwino alipo. Ndiye maofisi mmenemo ndimoyenera kuti apange bwino kuti zinthu ziyende bwino. Ndipo a Charles Kalemba ndi mmodzi mwa anthu omwe amagwira ntchito ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Pali zambiri zimene zikuchitika bwino zimene tikazipitiriza zizapangisa kuti kaperekedwe ka ma services kwa anthu a Malawi kudzapita patsogolo. Komanso pali madera ena amene sikukuchitika bwino imene haona Vice President anafotokoza kwambiri ni nkhani amene timagwirira ntchito mboma kuti mwina tikupanga ma innovations ma reforms kwinaku koma nkhani amene tikugwirira ntchito mboma pena paje zikukhala ngati sitikupanga bwino. Ndi anafotokozapo kuti mwachitsanzo kumapezeka kuti tili ndi anthu ambiri pamene ntchito imene ikugwirika sikuoneka. Pali mwinanso kagwiridwe kathu ka ntchito chidwi chogwira ntchito. So atipatsa ndithu kuti tikhale pasi ndi azathu akuti HRMD tikambirane ndikuona kuti kodi tingapange ndondomeko zotani zokhonzaso amene tikugwirira ntchito ngati anthu amene tikugwira ntchito mboma. Komanso pali nkhani yakuti kodi nchifukwa chati tili ndi zinthu zina zache zimene zikungotivutabe mwachitsanzo chakudya. Chaka chilichonse tikukamba nkhani yakuvuta kwa chakudya, chaka chilichonse tikukamba nkhani yakuvuta kwa mafuta, chaka chilichonse tikukamba kwa kuvuta kwa nkhani ya ndalama zakunja forex, fertilizer. Kodi sitingakhale ndi ndondomeko zimene zitithandize kuti zinthu zimene zizi tithane nazo. So mwachidule nditha kunena kuti tayang'ana zinthu zimene zikuchitika bwino komanso tayang'ana zinthu zimene sizikuchitika bwino zimene zikufunika kuti tipange ma reforms ena mofulumira kuti zinthu zimene zozo tithe kuthana nazo. Nduna yakulu ya mdziko la Scotland a John Sweeney ili mdziko muno pa ulendo osacheza kwa masiku anayi. A Sweeney anafika mdziko muno lachisanu kudzera pa bwalo la Kamuzu International ku Lilongwe komwe analandidwa ndi nduna yona za ubale wa dziko lino komanso maiko ena a George Chaponda. Pa ulendo wa masiku anayiwu a Sweeney akuyembekezeka kuyendera zina mwa ntchito zomwe boma la Scotland limathandiza pa nkhani za umoyo komanso kusintha kwa nyengo. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Ubale wa dziko lino komanso dziko la Scotland unayamba mchaka cha 2005 pomwe maboma awiriwa anasayina mgwirizano. Nduna yakulu ya Scotland a John Sweeney ati cholinga chawo nkuonetsetsa kuti ubale wa maiko awiriwa ngolimba komanso kuunika madera ena omwe maboma awiriwa angagwire ntchito limodzi. A Sweeney ati apitiriza kulimbikitsa ntchito zoteteza chilengedwe, maphunziro, umoyo komanso nkhani za chuma. Ndipo nduna yona ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda ati ali mchikhulupiriro choti boma la Scotland lithandizapo pa mavuto akusowa kwa ndalama zakunja mwa ena. Pali nkhani za chakudya komanso pali vuto la fertilizer, palinso vuto la mafuta, palinso zinthu zokhala ngati zimene komanso sayiwaliranso mankhwala. A John Sweeney omwe anasankhidwa chaka chathachi akuyembekeza kumaliza ulendo wawo ocheza mdziko muno
lolemba sabata ya mmawa. Trust Office, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, timu ya Silver Strikers isewera ndi timu ya Young Africans ya mdziko la Tanzania mu mpikisano wa CAF masana ano. Masewerowa asewerera pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo nduna yona za mdziko a Alfred Gangata alimbikitsa osewera a timu ya Silver Strikers kuti achite chilichonse chothekera kuti apambane masewerowa. Awa ndi masewero awo oyamba a mu ndime yachiwiri ya Chipulula mu mpikisano wa CAF. Yemkanisi Mtowe ali ndi ripoti. Timu ya Silver Strikers inafika mu ndime yachiwiri ya Chipulula mu mpikisano wa CAF Champions League itagonjetsa timu ya Ejeko Plus ya dziko la Madagascar. Ndipo Silver Strikers ikuwapulana ndi Young Africans Sports Club ya dziko la Tanzania masewero awo oyamba a mu ndime ya Chipulula yachiwiri pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe loweluka. Amene apambane pakati pa matimu awiriwa pa masewero awiri afika ndime ina yomwe matimu omwe achita bwino amawagawa magulu. Ichi nchifukwa chake nduna yona za mdziko a Alfred Gangata anapita ku bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe kukawalimbikitsa osewera a timu ya Silver kuti achite chilichonse chothekera kugonjetsa timu ya Yanga. Iwo anati anthu onse omwe amatsatira masewero a mpira wa miyendo komanso ngakhale mtsogoleri wa dziko lino atsatira masewerowa mwachidwi, kotero akuyenera kuchita chilichonse chothekera kugonjetsa timu ya Yanga. Anthu akuyimira dziko la Malawi ndendo nchofunika kwambiri kunena kuti tibwere tidzalimbikitse kuti akawina apa akupita ku group stages. Nona kuti nchabwino ngati boma kuti anthu amene alimbikitse game amatha anthu kusiyana bwino kwambiri mwina chigawo choyamba maminitsi ayambirira komano apeza kuti timu ija yatopa ndi kumakhala kuvuta mwina kuti apitirize kuti awine. Ndi kufunikira kwambiri kuti anthu achitetu machawi kuti apeze chipambano kwayambirirako. Woyendetsa timu ya Silver Strikers a Patrick Van Chimimba wati ophunzitsa timuyi awatsimikizira kuti osewera onse akonzeka ndipo akuyembekezera zotsatira zabwino pa masewero amenewa. Ngati Silver kwambiri tokoze Honorable Minister of State Alfred Gangata kubwera kwa ndikuzatilimbikisa ngati Silver Strikers kwambiri sopotengera kuti nawo so ali ndi experience before ku politics kwanali kuti anayendesa ku timu ya Masters Security and akuziziwa amene zimakhalira continental football. Level yomwe Silver Strikers yafika ndi level yayikulu yonena zokuti tikachoka pamene ndi ma group stages tingoyenekera kuti tichite bwino and kuti amalawi asangalala. Masewera achibwereza pakati pa Silver ndi Yanga achitika sabata yamawa mdziko la Tanzania. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Ninkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati mkulu watsopano wa gulu la asilikali ankhondo General George Jafu ali ndi ukadaulo omwe ungathandize kupititsa patsogolo ntchito zachitetezo mdziko muno. Boma layimitsa pa ntchito mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula ndi akuluakulu ena awiri akubungwe la Makra komanso NIF kuti awafufuze. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers isewera ndi timu ya Young Africans ya mdziko la Tanzania mu mpikisano wa CAF pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe masanawa. Mutakupeza nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, ndifunirani tsiku lopambana.